لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أمتي لن تجتمع على ضلالة فإذا رأيتم اختلافا فعليكم بالسواد الأعظم صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı birlik ve beraberlik haqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, yüce dinimiz birlik ve beraberlik fikrine büyük emiyet bergendir. Birlik ruhunıñ qorunması içün pek çoq tevsiyeler bardır. Şunı kesin aytmaq kerek ki, nerede birlik, beraberlik bar ise, orada bereket, nerede ittifaq bar ise, orada quvet ve muvafaqiyet bardır. Bu ikmetni tesbit etken sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem, Allahnıñ qudret eli toplulıq üzerindedir, buyuraraq, cemaat ruhunıñ emiyeti ve faydasını közlerimizniñ ögüne qoyğandır. Birlik, inanç ve tüşünceleri birleşken ayrı şahıslarnıñ bir fikir etrafında toplanması ve o usulda areket etmesidir. Birlik küçük bir işte olsa bile birleşken şahıslarnıñ belli bir ğayege yetişmek içün bir tarzda ortaq olaraq areket etmeleridir. Birlikteki bereketni, toplumdaki rahmetni, müşterek areket etmekni, muvafaqiyetni dinimizniñ bir çoq emirlerinde körmek mümkündir. Beş vaqıt namaz cemaat ile birlikte ve imamnıñ artından qılmaqnıñ savabı artmasına ve ilâhiy mukâfatnıñ 27 qat artqaç olaraq berilmesine vesile olur. Öz bildeklerine köre areket etken eki adamnıñ çalışması er şahısnıñ özüne köre sıñırlı qalır. Amma bir safqa birleşken insanlar aynı bir ğayeniñ ortağa kelmesi içün oğraşacaq olsa, işini becerirler. Çünki Allahu Teala birlik şuurunda saip olğan kimselerge yardımnı lütuf eter. Bu hususnı açıqlağan bir ayet-i kerimede, Nice az sayıda birlik Allahnıñ izninen çoq sayıdaki birlikni yeñer, buyurmaqtadır. Sayğılı musulmanlar, yaramaz arzılarnı tüşüngen duşmanlarğa qarşı eñ tesirli ultimatum cemaat ruhunıñ qorulmasıdır. Milletniñ er bir biri bir köşege çekilip, insanlar arasında birlik bozulacaq olsa, vatan hainleri açıqqa çıqıp, bir fitne uydurırlar. Eki omuzı ortasında baş taşığan ve ileri körgen musulmanlar birlik ve beraberlikni qorumağa mecburdırlar. Özüni esir, milletini hor etmek istemegen kimse cemaat ruhunı qorumağa mecburdır. İslâm dini iman esaslarını qabul etken ve üzerindeki vazifelerini yapqan kimselerni qardaş olaraq ilân etkendir. Quran-ı Kerimimiz, Musulmanlar ancaq qardaştır, dep açıqlaması bunıñ isbatıdır. Bir milletniñ arasında sen öylesiñ, men böyleyim kibi laflar ile milletiniñ ve memleketiniñ kelecegini telükege oğratır ve insanlar arasındaki aenkni bozğan olur. Böyle vaziyetten faydalanğan duşmanlarımız milletimizniñ içindeki. Ahmaqlarnı satın alaraq hiyanetliklerini eda etmege muvafıq olurlar. Vatanımıznıñ duşmanlarına yardımcı olğan bahtsızlar sıqılğan limonğa benzerler. Duşman tarafından qullanılğan soñra çöplükke atılmağa mahküm olurlar. Birlikte gizlidir Allahnıñ rizası, Birliktedir bir cıns felâhı. Birlikte hikmet, birlikte rahmet, Birlikte mümkün er türlü hızmet. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bağyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 670 grivnâdır. Episi olıp ise 160 075 grivnâdır. Allahu Teala bergen, berecek olğan sadaqalarıñıznı, qılacaq cuma namazıñıznı ve cümle dua-ibadetlerinizni qabul ve maqbul eylesin.